Mis see ikkagi on, mis teid on hoidnud siiamaani nii vitaalsena? Võimlen ju iga päev. Ma võimlen voodis, ma võimlen kodus 7000 sammu ja 8000 sammu. Ja iga päev? Iga päev. Ja praegu näiteks ma lähen oma kooli, mind keha ei sega absoluutselt. Ma painutan sinna, kus ma tahan. Mis see hoiab teid? Miks te ei taha pensionile minna? Mis ma seal pensionil oleks teinud? Ma arvan, et mind siis enam ammu ei oleks olnud. Aga miks on siis see, et paljud inimesed kardavad seda vananemist? Ta ei tohi nii negatiivselt mõelda, kui kutsud negatiivsed kiired enda peale lihtsalt 100, aga ega seda keegi ei oska öelda, võib-olla panengi 100 välja. Mida te meie vanustele ütleksite, mis on see, mida me peame praegu tegema, et me oleksime teie vanuselt sama vitaalsed? Tere, sa kuuled ja vaatad podcasti Rokkides sääni. Mina olen Britt ja minu kõrval on Kaidi. Ja meie vastas istub üks imeline daam, kes saab 24. juunil 92 aastaseks. Aga ta on ääretult vitaalne ja ta ei ole päevagi olnud pensionil. Ja põhjus, miks me siis selle imelise proua endale külla täna kutsusime, ongi see, et teada saada otseallikast, kuidas ikkagi elada oma elu niimoodi, et sa tõesti võiksid nautida kõiki oma elupäevi nii palju, kui sul on neid siin maa peal antud, et elada täisväärtuslikult, elada tervislikult, elada niimoodi, et sa oled õnnelik oma elu üle. Ja see särav daam on üle 70 aasta ilma pausideta teinud tantsujuhi tööd. Ta on asutanud rahvatantsugrupid Sõprus ja Tuisuline ning peab praegu enda nimelist tantsukooli, mille ta muuseas asutas 81-aastaselt, et siis hakata täiendkoolitama rahvatantsujuhte. Ja ta on rahvatantsupeol olnud noorte ja üldtantsupidude lavastusgrupis, samuti peo üldjuht ja liigijuht. Nii et rõõm on teid siin tervitada, proua Ilma Adamson. Aitäh! Ilma, kas teil siiani kordagi oma elu jooksul, ütleme siis seal, millal see pensioniga algab, 65 või alates sellest ajast, on kordagi tulnud mõtet, et aitab küll, lähen pensionile? Jah, see oli aasta 89, kui mina läksin pensionile. Aga ma ei mõelnud selle peale, et ma pensionile jään ja siiamaani. Mul täitub 75 aastat see aasta olla tantsuõpetaja ilma pausita. Aga mis see hoiab teid? Miks te ei taha pensionile minna? Mis ma seal pensionil oleks teinud? Ma arvan, et mind siis enam ammu ei oleks olnud. Ja mina mäletan, proua Ilma, teid 20 aastat tagasi, kui mina õppisin Tallinna Pedagoogikaülikooli, siis ta oli veel Tallinna Pedagoogikaülikool ja õppisingi koreograafia eriala. Ja teie tulite meile külalisõppejõuna andma Eesti tantsutunde. Ja ma mäletan seda, et siis te olite ju 70-ndates ja mina olin siis oma 20-ndates ja ma mäletan teie vitaalsust, kuidas te veel naerdes ütlesite, et appi, kene noored inimesed, te olete juba väsinud, ma ei tea, mis me siis kõik olime seal ära hüpanud ja keerutanud ja kalpsanud. Ja teil oli nii palju elujõudu ja ma nii selgelt mäletan seda, et milline imeline nagu inimene te olite juba siis täis seda värskust elujõudu võrreldes meie noorte inimestega, et mis see ikkagi on, mis teid on hoidnud siiamaani nii vitaalsena? Eks see ongi iseendaga töö tegemine. Minu töö ongi olnud liikumine ja see kehakeel, see on väga oluline ju. Ma võimlen ju iga päev, ma võimlen voodis, ma võimlen kodus, teen liikumisi, koordinatsiooni. Nii et põhimõtteliselt teie jaoks igapäevane võimlemine, keha liigutamine on nagu hambapesu, et ärgate üles ja see on loomulik, et te käivitate oma keha, mitte ainult ei hoolda teda hügieeniliselt, vaid ka kõik liigesed ja närvisüsteem ja kõik. Mul hakkavad jalad voodis juba käima, teen jalaringe ja suuri kõiki pöiaringe ja siis koordinatsiooniharjutusi ja tooli peal ja püsti ja tooli taga. Nii et ma kogu aeg olen hoidnud ennast
noh, kui sa tahad olla tantsuõpetaja, siis sa pead olema võimeline ette näitama ja ma teen seda ka tänapäeval. Aga kas te neid harjutusi just nimelt kodus, seda hommikust rutiini ja võimlemist, kas te seda hakkasite, olete teinud eluaeg või te seda olete ikkagi hakanud tegema siis nii-öelda hilisemas eas? Hilisemal ajal jah, mitte kogu aeg, mitte nüüd noorena, siis oli mul nii intensiivne see tantsutöö, et mul olid ju tunnid iga päev, kuna mul oli palju rühmi, 2 ansamblit loonud Sõprus ja Tuisuline, aga need olid ju kontsertkollektiivid ja töötasid 2-3 korda nädalas, nii et mul ei olnud vaba päeva ühtegi, ma iga päev tegutsesin. Mis see tähendab, et hilisemas eas, mis vanusest te hakkasite iga hommikul kodus võimlema? No ma ei mäleta nüüd, seda ei oska öelda, aga ma tundsin, kui ma oma kooli tegin ja kool on nüüd 10 aastat. Jah, sai sellel aastal, saab 10 aastat. Ja see on viimane kursus, mis praegu mul käib, rohkem ma enam ei võta. Miks nii? Noh, lihtsalt. Lähete pensionile? Jah. Kas nüüd on see hetk? Nüüd on aeg, ei tea, nüüd juba loen päevi. Oodake, mis te siis seal pensionil peal hakkate? 100 on veel minna ju. No jah, seda nad ütlevad, et 100, aga ega seda keegi ei oska öelda, võib-olla panengi 100 veel. No siis jõuab veel 1/10 veel pidada oma tantsukooli. No tantsukool on juba nii, et keha tuleb järgi, aga jalad enam ei tiksu niimoodi. Aga kas see võib olla, mina olen kuulnud seda, et vaata tantsijatel või sina rääkisid, et tantsijatel võib olla vanemas eas jalgadega probleeme. Ja ongi, tuleb välja, et mul ka. Jah, see ole, noh, eriti baleriinidel on see kindlasti üks teema, sest ma mäletan Juta Lehiste, üks siis Eesti imelisi Prima baleriine, kes oli ka samamoodi pedas me õppejõud, seda tihtilugu näitas käte peal jalaliigutusi, et tõstke nüüd see jalg siia kõrva juurde. Ja nemad näitasid kõik kätega, ma mäletan, ja. Nii et teie saate ju samamoodi, et tehke nüüd see hüppe ja see. Kui ma õpetaks ainult Eesti tantsu, aga mina olen see inimene, kes valdab karakterit. Ja see on väga põnev ja väga raske ja see on muusikaliselt. Sa pead ikka jagama igat takti osa, igat 16-ndikku ja 32-ndikku, et kõike seda teha. Ja seda peab ju näitama. Seda ei saa niimoodi, et sa polkasammu võid veel selgeks rääkida kuidagi, et seal hüppad ja seal ei hüppa. Okei, no hüppata, siis ma saan aru, enam ei ole nii lihtne või jalad siis annavad tunda, aga te ju kõnnite, te käite trepist endiselt. Käin ja ei, ma näitan sammud ka kõik ette praegugi. Praegu ma suudan seda teha ja karakterit ei saa rääkida taktiosade kaupa, nad ei saa mitte midagi aru. Nii et see on väga oluline, tantsuõpetaja oskus ongi see, et kuidas ta muusikat jagab. Õnneks ma olen väga tänulik selle kõige vägevamale, nii nagu Ullo Toomile. Tema ei olnud ju ka kusagil lõpetanud, ei magistrikraadi, ei mingit niisugust auastet. Aga loodus oli teda õnnistanud. Ehk siis teie õpetaja on Ullo Toom, keda võib pidada Eesti rahvatantsudaadiks, nagu Gustav Ernesaks on laulutaat. Täpselt, ma olengi temale tänulik üldse, et ma olen. Ja tema nägi, et ka minus on midagi olemas, kui ma läksin ta juurde tantsima. Ma läksin noore tüdrukuna, mis ma olen ju... Ma olen see käbi, kes on kännust väga kaugele kukkunud. Talutüdruk, lihtne talutüdruk ja lähen Ullo Toomi juurde tantsima. Siis tahad tantsida või? Aga vaata, me järgisin täna. Teed kaasa tunnis ja tunni lõpus siis ütleme, kas jääd. Issand, ma kalpsasin temaga kaasa, ta tegi koordinatsiooni harjutusi. Huvitav, et mul välja tuli seal. Ja ta jagas selle ära ja siis tunni lõpus ütles, et noored, meil on täna uus tütarlaps siin, võtke teda oma peresse, ta on vastu võetud. Ma läksin koju hüppeldes, ma ei uskunud, et ta vastu võtab. Ma olin siis 16. Ja vaadake, kui hästi teil meeles on kõik. Jah.
mina küll ei mäleta, mida mulle mõni õpetaja ütles, kui ma olin 16. Jah, 16 jah. Aga tuleme selle liikumise juurde tagasi, sest meil siin podcastis on peaaegu igas episoodis arstid, eksperdid, spetsialistid räägivad sellest, kui oluline on liikumine, kui me tahame olla kõrges vanuses, ikkagi ise vetsupoti pealt püsti saada ja nii edasi. Aga mis need harjutused on, mida te siis iga hommikul teete või mida te praegu, mina olen 55, Brit on 49, tema on niikuinii tantsid ja liikunud terve elu, aga mida te meie vanustele ütleksite, mis on see, mida me peame praegu tegema, et me oleksime teie vanuselt sama vitaalsed? Oma keha tööle panema lihtsalt, kõndima toas omas korteris külgpainutustega, tõsta jalg pöiast põlveni ja käsi viia üle pea teiselt poolt. Ja iga päev teha seda, siis koordinatsiooniharjutusi. Tõstan parema jala üles, viin vasaku käe ette ja kogu aeg viin käed töötavad oma ette, jalg läheb küljele ette, sirutus uuesti ja samal ajal käed räägivad. Tegelikult nagu tantsuline liikumine. Absoluutne. Ja need kehaosad, kõik need liikumised, need kehaosad hakkavad ju omaette tegutsema, nad ei ole kinni, õlavöö saab lahti, käed on lahti, sa tõstad käed vabalt üles päikesele vastu ja naeratad siin juures, sa tunned ennast hästi ja iga liigutuse juures sa kogu aeg tegutsed ja liikmed on lahti ja siit algab koordinatsioon peale. Käed liiguvad ühtemoodi, jalad teistmoodi, harki kokku hüpata, teha kätega igasuguseid liikumisi, risti üles välja ja teha käärhüppeid. Need on asjad, see on kehakeel. Aga kuidas see tervisele on teil mõjunud just nimelt, et te teete seda kõike? Et püüame inimestel selgeks teha, sest me saame praegu otsa allikast küsida, et miks see oluline ikkagi on see liikumine? Väga hästi, sellepärast, et ta annab sulle liikumisvabaduse. Ma olin noor, jumal hoidku, ma kõndisin kiiresti, pool joostes, mind miski asi ei pidurdanud, kui ma noorem olin veel 10 aastat tagasi, miks ma oma kooli tegin, sest mulle tehti ettepanek, et Eesti Rahvatantsu Rahvamuusika Seltsi direktor oli, kes mulle siis ütles, et Ilma, teeme sinu kooli. Ma ütlesin, mis asja minu kooli? Tegin ja praegu olen nüüd selle kursusega, ma olen Eestimaale koolitanud 110 tantsuõpetajat. Fantastiline. Ja seal juures ma nõuan absoluutselt muusikalist täpsust. Kui muusikas mängib noot, ega dirigent ei võta vastu laulma, kui sa viisi ei pea. Mina ei võta tantsijaid oma rühma, kui ta muusikat ei kuule. Kui ta paneb mööda, mis ma taga teen siis? Seda ma mäletan väga hästi, et te olite väga heas mõttes väga range õpetaja. Ja tõesti see absoluutselt ja see täpsus ja see oli lihtsalt imetusväärne. Aga kas võiks öelda siin selle liikumise juures seda, nagu te kirjeldate, sellist koordinatsioonilist liikumist igapäevasest toimetustes, et justkui te nagu tantsite läbi oma ruumi või läbi oma korteri või maja, et kas see tantsuline selline plastiline liikumine, kas ta stimuleerib ka, ütleme, närvisüsteemi ja aju niimoodi, sest te olete ju täiesti nagu noor inimene, te mäletate kõike, te teate kõike. Ta soodustab ju vereringet. Ja see on ju kõik, mis paneb keha käima. Kui oluline on see, et me kas või natukene seal liigume iga päev, siis tantsime läbi oma korteri nii-öelda, või see, ühesõnaga, kumb on olulisem, kas see, et me liigume natukene iga päev, või see, et me läheme näiteks 2 korda nädalas jõusaali, rassime seal tund aega ja muidu istume? Mina ütlen, et iga päev võiks teha, kui kodus on võimalust. Kas või, mina olen tooli peal istudes teinud, teen jalatõsted, samal ajal kätte tõsted, tõusen püsti vahepeal, liigutan. Kõik igasuguseid trikke saab teha.
et su keha kogu aeg on paindlik ja praegu näiteks ma lähen oma kooli, mind keha ei sega absoluutselt, ma painutan sinna, kus ma tahan ja mul ei ole takistusi. Sest te olete igapäevaselt, eks ju, kogu aeg stimuleerite seda. Ja. Ehk siis saladus on ikkagi selles, et mitte siis teha, ma ei tea, 2 korda nädalas kõva trenni, vaid just natukene kas või natukene liikuda iga päev. Kas või natukene liikuda iga päev. Praegu, nüüd, ma hakkasin tegema kepikõndi. Ma ostsin 2 keppi ja minul seal vastas, Toompuieste vastas on park suur sammulugeja peal ja 7000 sammu ja 8000 sammu. Ja iga päev? Iga päev. Kas te kõnnite ka sealt Toompea mäest üles? Sealt ma ei ole käinud üles. Sest kui teiega vestelda, siis mul ikka paratamatult tulevad silme ette need ülemaailmsed, neid nimetatakse blue zone'ideks, ehk siis sellised sinised tsoonid, kus inimesed elavad kõige pikaealisemaks. 100 ja rohkem. 100 ja rohkem. Ja neid on uuritud, et mis siis on nende see nii-öelda see X-faktor või mis see hoiab neid siis. Ja seal on üks põhiline joon on see, just hästi palju on sellist loomulikku liikumist ja väga paljud need blue zone'id on piirkondades, kus on ka mägine, kas või linnatänavad, eks üles alla ja need siis igasuguse ealisega inimesed panevad nagu noored kitsed sealt mäest üles ja alla kogu aeg jala. Ja vot just, ja kõik need niisugused plastilised liikumised, eks ju, eriti Aasia maades on nendel ju omad need, eks ju, kõik liikumistraditsioonid igapäevaselt. Nii et ikkagi see loomulik, plastiline keha terviklik liigutamine tundub, et on see, ja teie näitel, eks näha, et see stimuleerib piisavalt aju ja kõike tervikut. Absoluutselt. Aga räägime natukene ka nahahooldusest, sest te näete väga hea ja särav välja. Võiks ju arvata, et te olete teinud iluoperatsioone. Kuidas tegelikult on? Seda mulle on ju räägitud palju kordi. Mis sa eputad oma näoga? Sa oled operatsioonil käinud. Ma ütlesin, otsige siit, kus kohal need jooned on. Ei ole. Aga mis te teinud olete? Ma ei ole midagi teinud, kreemitanud alati kasutan kreemi. Ma ei tea, loodus on mul võimaldanud. Ei mingit operatsiooni mul küll ei ole. Praegu kõik otsivad, no see ei ole võimalik, ilma on nii sile. Mina siis vastan, et teate, mis on, et olgu teil ka nii palju kadedaid ümber, kes oma labidega siluvad need kortsud ära kõik ja see on minul. Jah. Proua Ilmaga jätkame kohe jutuajamist, aga me väga tahame tänada enda imelisi toetajaid, suurepäraseid Eesti brände, tänu kellele see podcast teieni jõuab. Üks nendest on toidulisandite tootja Ecosh ja teine on Eesti looduskosmeetika bränd Joik. Me oleme mõlemad need ära testinud. Ecoshilt on meil siis täna siin kolesterooli tasakaal. Brit, räägi nüüd sina, miks see hea on? Ja kolesterooli tasakaal, see on üks väga unikaalne toidulisand, mis sisaldab siis erinevaid taimi ja ta aitab tasakaalustada veresuhkru kõikumist. Nii et ta sobib inimestele, kellel juba on kolesterool kõrge, ta aitab seda tasakaalustada ja langetada, aga samuti see on väga hea ka ennetuseks, et kui sa tahad hoida oma veresuhkru kõikumise kontrolli all, et ta ei kõiguks nii palju ja et ei tekiks kolesterooli, et siis on seda ka väga hea toidulisandina kasutada enne sööki. Ja mina hakkan seda nüüd võtma, sellepärast, et ma sain siis lõpuks perearst tegi mulle vereproovid, analüüsi ja mis ma teada sain? Mul on kõrge kolesterool, et igal juhul ma teen selle kuuri läbi ja vaatame, siis annan teada, kuidas mõjus. Ja mina siis kasutan seda selleks, et hoida oma kolesterool kontrolli all, minul veel ei ole kõrge kolesterool, siis me saamegi jagada oma kogemust, et kas Kaidil on alla tulnud ja minul püsinud. Aga Joik Reboost kollageen on sari, mida me nüüd Britiga oleme siis mõlemad kasutanud. Ja mina võin öelda, et see on tõesti üli mõnusad tooted on, et siin on siis väga hea on öökreem või öö selline hooldus nahale ja üldse need kollageeni tooted Joigil on sellised erilised, et nad imenduvad väga hästi ja nad jätavad naha selliseks siidiseks ja tõesti selliseks niiskeks ja elasseks. Nii et ja nendel on niisugune mahe õrn lõhn, siin on päevakreem
siis on siin sarjas ka väga hea cleansing balm. Vot seda tahan mina nüüd kiita. Ja mina tahan seda ka kohe kiitma hakata. Tõepoolest, see on see, et ta paned teda kätele, õõrud mööda nägu laiali ja siis pesed veega ära ja ta võtab maha kõik meigi. Ta puhastab imeliselt, ideaalselt su näonaha, sest näonaha puhtus ongi ju tegelikult ju kogu näohoolduse alus. Just, ja mina võin siis jagada oma kogemust saunalaval sellega, sest need samad Yoigi brändi loojad ja valmistajad siis ise soovitasid meile seda ka võtta sauna kaasa. Ehk siis paned väikse törtsu biopessa, natukene vett, teed sa selliseks piimjaks ja määrid puhta naha peale selle peale ja lähed koos sellega saunalavale ja ta tõmbab niimoodi sisse, et kui sa tuled saunast lõpuks välja, siis su nahk on nii pehme ja nii niisutatud. Oota, aga kas sa siis pesed ta maha ka ikkagi või? Ei, siis kui sa paned ta juba puhtale nahale ja lähed ta ka sauna, siis enam maha ei pese, siis ta tõmbab sisse. Ehk siis ta ongi nagu kahefunktsiooniline, et üks asi on see, et sa pesed ta ka meigi maha, aga siis kui sa tahad, et ta nagu puhastab ja samaaegselt toidab, et siis sa pead juba panema puhtale nahale. Okei, no mina panen seerumit puhtale naha ja see on imeline. Aga meil on sooduskoodid ka. Ekoshi sooduskood on 100-20, nii et kui sa lähed Ekoshi kodulehel nende veebipoodi, siis kõik täishinnaga tooted on 20% soodsamad koodiga 100-20. Ja Yoigil on samamoodi sooduskood ja see sooduskood on Rokkides 25. Just, lausa 25%. Aga Yoigi e-poes siis ainult on ju, et Yoigi tooted on ka kauplustes üle Eesti, Selveris on isegi, aga jah, et siis ainult Yoigi e-poes ja need sooduskoodid on siin episoodi all kirjas ka, et kui sa kogu tekst ei näe, siis vajuta see more ja siis tuleb kogu tekst ja seal on sooduskoodid ja lingid otse veepoodi. E-poodi. Ja jätkame proua Ilmaga. Aga miks on siis see, et paljud inimesed kardavad seda vananemist? Et mis soovituste neile annaksite, sest me oleme Kaidiga ikkagi kuulnud, et juba seal 45-50 aastased juba värisevad, et oi, nüüd mul on elu juba läbi, et nüüd ei ole mõtet enam midagi uut alustada, nad ei julge võtta uusi samme ette, et luua elus muutust. Et mida te neile ütleksite? Ta ei tohi nii negatiivselt mõelda, kui see on negatiivse, kutsud negatiivsed kiired enda peale lihtsalt. Aga kas võiks neile soovitada, et nad peaksid leidma siis enda, nii nagu teil on olnud see tantsu nii-öelda missioon, visioon, kirg, eks ju, armastus. Liikumise kirg peab olema. Liikumise kirg. Ja, liikumise kirg. Aga kas aitab ka see inimest, kui tal on mingisugune missioonitunne, näiteks, et ta tahakski midagi siin maailmas näiteks paremaks muutas, teie loote imeilusat tantsu lavale ja teete seda pühendumisega, et kas inimene peaks endale leidma näiteks seal samas sinistes tsoonides on see visioon. Potentsiaal, jah. Või see, et sul on mingi tegevus, et sa ei jää nii-öelda koju konutama. Jah, seda peab leidma küll endale. Et ma räägin siinkohal, ma kuulsin Vikerraadiost ühe vanema paariga intervjuud, nad kasvatavad võistes tomateid. Ja ongi keeruline, raske ja kasvuhoonet tuleb kütta, aga mida see mees ütles, ta ütleski seda, et ta näeb kõrvalt, kus ütles, et ükskõik kui raske on, et ma jätkan seda, siis ma näen kõrvalt inimesi, kes jäävad on ju sinna koju, nii-öelda siis koju konutama, mitte midagi ei tee ja siis on aasta pärast läinud. Täpselt, haigused kallal ja ongi kõik. Ja ei tohi jääda. Aga ikkagi 81-aastaselt, kas te siis lõite oma siis selle osaühingu ka esimest korda, jah? Enda ettevõtte nii-öelda? Lõite enda kooli? Kas teil oli mingeid hirme ka seoses sellega? Mul ei olnud hirme oma oskuste peale või et ma ei suuda seda teha või ma ei tea midagi. Mul on ikka oskused olid väga suured selles mõttes. Minu isa oli maailma läbi rännanud, ta oli meremees ja muidugi ta oli ka selline kodune kasvatus oli ikka nii, et vanematel inimestel pidid ikka alt üles vaatama ja vastu hakata ei tohtinud. Aga isal oli üks väga tore lause, mis minule on ja mis on minul ka olemas, ma olen isalt pärinud andestamise oskus.
see on väga suur oskus. Isa, väga suur. Ja isa ütles, pea seda meeles. Nendele inimestele, kes ei tea, mida nad teevad, nendele tuleb andestada. Mul on see jäänud. Eks ma olen andestanud siis ka neile kõigile, kes ma olen saanud vitsa, oi. Kõikidele ma õpetan seda, et kasvataks endale paksu naha ja ei raiskaks aega. Vot ongi, kui tema ei tea ja ei oska, ma andestan talle ja on kogu lugu, no mida ma raiskan ennast tema peale. Ei ole mõtet. See andestamise oskus ja ma olen endast, võib-olla see on üks asi, ma olen nüüd tagantjärgi mõelnud. Ma olen nii palju saanud, sõimata ja kõiki ja üle elanud igasugust asju, need ei kannata päevavalgust ega seda valgust. Ei kannata, aga ma olen ära kannatanud ja võib-olla see on mind hoidnud. Ja praegu oma koolile ma olen teinud 12 tosin tarkusetera kõikidest asjadest, üldse elus, kuidas olla inimene. Kahjut ma kaasa ei võtnud, mul olid seal väga põnevaid. Et mida teised teile ütlesid, lähedased, kui te ütlesite, et ma nüüd asutan enda nimelise tantsukooli? Ei, poeg oli mul nii tubli, tema mind toetas ja ta praegu ka toetab mind ja ütleb, katsu teha nii kaua, kui jaksad, et pea meeles sind siis varsti enam ei ole, kui sa lõpetad järsku. Toomi ütles ka minule, kui tema lõpetas. Tema lõpetas nii kui kell lõi, 62 läks pensionile. Ja siis ta ütles, ta mõtles, et ta sureb. See oli tal nii suur lops olnud ja tema ütles mulle, ära sina seda viga tee, et sa lõpetad järsku. Seda ei tohi teha. Aga mina olin siis tantsunõukogu esinaine ja meie tõime Toomi kodust välja. Oli meil eestkõneleja ja rääkis kaasa kogu tantsu probleemidest. Tal oli tegevus siis. Ja vanaks ta elas? Üle 80, 81, 83 ta suri. Aga kas te oma tantsukoolis ei ole mõelnud, et anda see võib-olla see üliaktiivne roll üle, aga jääda ise nagu sinna kõrvale, sest et teil on ikkagi selline teadmiste pagas ja selline kogemuste pagas. Ei, loengud ja niisugused asjad kõik, kuidas lavastada tantsu, kuidas teha koreograafiat, mis on ideed, kuidas teha tantsupidu. See on minul kõik sees, see istub minu sees. Ma tunnen, ma armastan tantsu. Tants on minu elu olnud. Et siis ei peagi ju tegelikult lõpetama, et peab lihtsalt leidma endale nagu sobiva koormuse, et teha edasi. Ja mul oma koolist oleks praegu võtta, kes on niivõrd tublid juhid. Et selles suhtes teie olete nagu mingis mõttes privilegeeritud seisus, et te olete leidnud oma elus selle kutsumuse, mida te nii väga armastate. Aga räägime toitumisest ka, sest tänapäeval hästi palju räägitakse sellest, kui oluline on see, mida me ikkagi omale suhu pistame. Et kuidas teie, mil määral tema toitumisele olete elu jooksul? No ma olen ikka tagasi hoidnud niisugust hästi rasvast, ma ei ole sisse ajanud endale ja ikka taime toitu rohkem ja rohelist salatit ja sellist. Aga kui palju te sööte selliseid ubalisi, kaunalisi sellist? Ubalisi ma söön, neid ja ube ja neid ma kõiki söön. Sest nende pikaajalise soonides, ehk siis need sinised soonid, mis on ülemaailmselt, seal on ka näidanud siis statistika seda, et väga suur osakaal on just taimsel valgul, ehk siis ongi need kaunalised, ubalised, läätselised, et neid väga palju süüakse ja sinna siis natukene liha, kes söövad ka liha, aga et just selline taimne valk on suures osakaalus ja ometi tänapäeval ju räägitakse, et kui me peame hirmus palju sööma just loomset valku, et püsida terved ja tugevad, aga ometi seda nagu see globaalne statistika nagu ei kinnita justkui. Nii et teie ka ei söö väga suuri lihalisi? Ei. Suvekõrvitsad näiteks. Aga mida te ütlete suhkru tarbimise kohta? Kas te seal ka seate endale mingeid piiranguid või mitte? Suhkrut ma ei kasuta palju.
aga magusaid asju üleüldse? No magusaid nii palju, nagu ma küpsetan kooki ja sinna ma panen, aga et ma kohvi sisse panen suhkrut seal 5 lusikat näiteks ei iialgi. Aga kas see on kuidagi teadlik valik ka? See on teadlik. Nii et te piirate ikkagi seda suhkru tarbimist? Esiteks juba ma mõtlen ka südame peale, minu isa oli ka südamehaige, ta sellesse halvatusega läkski ja. Aga öelge, kas vanusega on ka nooremana me muretseme hästi, võib-olla teie ei muretsenud, ma ei tea, paljud muretsevad, on ju, aga kas vanusega kuidagi selline muretsemine, ma tahaks ise teada, et kas see läheb vähemaks või kas see muutub kuidagi vanusega või kuidas teil on olnud? Ma arvan, et see läheb suuremaks. Suuremaks või? Muretsemine. Mina muretsen paljude asjade pärast, see on jah. No mille pärast te muretsete? Ma ei tea isegi. Ma isegi ei tea, ma ei oska mõelda. See osa on mul natukene suur, ma ei tohiks närveerida. Seda ma ei tohiks ja ma olen ise endaga seda rääkinud. Adamson, võta tagasi, ära Aga mille pärast te muretsete, kas see on pigem maailma pärast? Ma mõtlen selle pärast, et ma olen niivõrd palju saanud igasugust kriitikat ja peksa, ma olen see nõelapadi olnud kultuuris, absoluutselt läbi torgitud igat pidi. Ja ma olen selle kõik välja kannatanud. Aga mida ma olen pannud tähele? Ja on see, ära ole õel. Ja ma olen hakanud jälgima, et need inimesed, kes on nii õelad ja nii tigedad ja kadedad, minu sõimajad on ka ära läinud juba maailmast, aga võiks ammu elada. Te olete ka maailmas ju ringi käinud ja oma tantsuansamblitega. Kas te arvate, et eestlased on kuidagi ekstra kadedad üksteise peale või see on igal pool nii, lihtsalt me oleme nii väike, et see tuleb eriti teravalt esile? Tulebki ja see väike rahvas ei tohiks just olla, peaks nagu kokku hoidma ja imetlema, kui mina näen head asja laval. Miks ma peaksin kade olema? Ma naudin seda. Ehk siis õelus ja kadedus teeb koledaks ja vanaks ja saadab varem hauda. Täpselt, ja nii on. Hulga, aga 92, kuidas te ise sellele vaatate? Kui me oleme siin rääkinud, et paljud on läinud, on ju, et kas see on kõrge vanus? Seda peetakse väga kõrgeks vanuseks. Kuidas te ise vaatate sellele? No eks ta on kõrge, praegu enda puhul mõtlen küll. Ema elas mul 93, kui ma seda mõtlen, siis mul on aasta jäänud. Kui mõtlete oma elule tagasi ja kas on selline tunne, et tegelikult ei olegi mõelnud nii palju oma vanuse peale, te olete lihtsalt tegutsenud. Et ei analüüsi, et oi, täna ma olen nüüd nii vana, et mis ma võin või või teha, vaid lihtsalt üks asi viib teiseni. Kui oli vaja avada see tantsukool, ei olnud vahet, kui vana te olete, lihtsalt avasite tantsukoolis, teil oli midagi anda. Jah, täpselt. Ehk siis tegelikult võiks öelda niimoodi, et tegelikult me ei peaks keskenduma oma vanusele, vaid peaksime hoolitsema iseenda eest, eks ju, liikuma, hoolitsema ja leidma endale ikkagi selle visiooni, on ta siis hobi, sest olgem ausad, ega kõikidel inimestel ei ole võimalik käia oma ideaaltööd tegemas, mida ta armastab. Me peame ikkagi oma lapsed üles kasvatama, leiva lauale panema ja on ka periood elus, kus sa pead tegema tööd, mis ta sa võib-olla ideaalis ei teeks. Aga et just, et nagu see ikkagi see kirg, et leida elus see oma mingi hobi. Just, mida sa meeldid, mis on sul hinges kinni ja vaat see on, ma olen nii armastan tantsu. Aga kui me korraks mõtleme veel nende blue zone'ide peale, ehk siniste tsoonid, kas on eesti keeles sinised tsoonid või kuidas eesti keeles ütleme pikaealisuse tsoonid? No ma ei tea, blue zone. Just, et siis seal on üks veel väga oluline aspekt. Lisaks sellele, et inimene leiaks oma kire ja visiooni, on ülioluline see kogukond ümber. Sotsiaalelu. Ehk siis ka see ei ole tegelikult ju lahendus, et ma leian endale näiteks kudumise ja istun üksinda kodus ja hommikust õhtuni koon. Et tegelikult tuleks ikkagi leida mingi tegevus, mis seob sind teiste siis sarnaste inimestega, kellega sul on millestki rääkida ja isegi seal toodi väga tugevalt esile seda,
mida teie teete siis läbi oma tantsukooli ja panustades Eesti rahvatantsu, et just, et tegele kas või mingi hea tegevusega, et aita teisi inimesi või panusta teistesse, et see nagu loob ka sinule nii-öelda seda eneseväärtust juurde, sest et me kõik ju tegelikult oleme asja pärast siin maa peal, me keegi ei ole ju ilma asjata siia sündida, et noh, niisugune tühi koht, eks ju, ei ole, igal ühel on oma nagu roll kanda. Nii et kuidas teie nagu analüüsite või vaatate tagasi, üks te rääkisite sellest nii-öelda kollektiivi pahupoolest, et on seda kadedust ja õelust, aga mis on need kollektiivi helged pooled, mida te võite esile tuua, et mida see kollektiiv, see rahvatantsu kollektiivid ja see koos tegemine, mis see on teile andnud? Töötasin noortega, väga noortega algasin, aga praegu nad otsivad mu üles ja tulevad ja käivad külas ja see on jällegi oma oskus seda kollektiivi ühtseks. Aga kuidas on, kas teil praegu, kui oluline see sotsiaalelu on teie jaoks praegu ja suhtlus nagu teiste inimestega, kas see on oluline, et see oleks? Miks see on oluline? No, kui sa oled üksinda kodus, siis sa oled oma mõtetega ja need mõtted tapavad sind lihtsalt ära. Noh, lihtsalt ülekantud tähendust, ta muserdab sind asjast teist taga. Ma mõtlen oma neid mõtteid ja miks? Aga kui sul on olemas ümber, minul on näiteks väga tore see, et mul on pere kõik ümber. Poeg on vastaskorteris, vahest tuleb õhtul hilja oma võtmetega, nüüd tuleb vaatama, kas mutt on üleval, on elus või ei ole. Mul on väga hea poeg, ma olen väga rahul temaga. Aga sõbrannasid, kuidas nendega on? Kas on meil elus? Mul ei ole, on ikka, mul on väga toredaid inimesi, kellega ma lävin ja kes minust hoolivad ja mina nendest hoolin ja no mis see hoolimine on? Ma käitun nagu normaalne inimene, nagu mind on õpetatud. Ma ei ole kellegi vastu tige, ma ei oska olla vihane. Vot need vihapulskeid ma olen ka näinud. Ja siis ma mõtlen, no milleks inimene ennast lihtsalt muserdab praegu. Et see on siis üks suur elutõde tegelikult. See on elu, oskus oma elu elada. Kas sul on hobi mingisugune või sa käid riigitööl? Kuidas sa oma kaastöötajatesse suhtled? Aga Ilma, kas te käite ka vahel kohvikus kellegiga kokku saamas? Olen käinud küll, jah, aga mitte nii, et ma nüüd iga nädal käin. Ei. Nagu pariisitar, lähete kohvikusse, saate kellegiga kokku, et vestelda. Ja, mul on neid sõbrannasid. Eriti suvel on eks tore, et kuna te elate ju ka seal vanalinna veerel. Seal on minna üle tee kuskil ja ikka. Ja. Aga nüüd lõpetuseks, kuna meie podcast on selline, meie alati anname kuulajatele praktilisi nõuandeid. Ja nüüd me palume teil anda 3 praktilist nõuannet, et just siis mida sellised meie vanused peaksid teadma sellest, ütleme siis, kuidas siis öelda, sellest perioodis, kui me oleme 90 või vanemaks saamisest nii öelda, et me oleksime reipad ja terved. Kui ma mõtlen oma vanemate peale, sõite rasvast seapekki ja kõiki ja asju, et nendest vähem hoolima, sööma niimoodi nagu taimetoitu rohkem ja ka koondama enda ümber ikka sümpaatsed inimesed, kellega lävida, olla, minna, kas või kord istuda kohvitikus, kutsuda enda juurde. Minul tulevad tantsijad, vanad tantsijad. Ma omale kunagi andsin sõna, et ma ei abiellu elus. Ma elasin noore tüdrukuna või põikan nüüd üle. See on hoopis teine teema, aga ka niisugune teema, mis elasin väga üle seda, kuna ma nägin iga päev. Minul oli läbikäidav tuba, millest käis selle peremees ja perenene käisid minu toast läbi. Peremees tuleb vahelt, torm möllab meil täna jälle. Mina mõtlesin, kes see torm, oma naist pidas. Ja mina tulin, hommikul läksin tööle, õhtul tantsima Toomi juurde alati ja noor tüdruk, köögis saime kokku. Ja köögis teine uks läks siis selle peremehe ja perenaise poja ja minija.
juurde. See on ühiskorterid nagu nõukaajal oli. Ühiskorter, jah, ühiskorter, kõik, seal said kokku. Ja mis ma kuulen iga jumala hommik? Ma kuulen ühte sõimu. Ja mina mõtlesin, oi armas taevas, ei mina mehele ei lähe. Üks ütleb teisele, sul on sea nägu peas, teine ütleb, sul on sea kõrvad. Sa ei oska last kasvatada. Laps oli ka siis, pojal oli väike tüdruk, pisikene. Sa ei oska kasvatada. Hommiku vara, ma joon hommiku kohvi, hakkab peale siuke asi. Seda olen alati mõelnud, et kuidas need perekondlikud suhted on väga olulised. Ja see on minul küll väga tore. Mul on poeg, ometi teil väga vedas oma kaasaga ka. Jaa, vedas. Aga kuidas teie seda, on teil mingi hea suhte, selline hea nõuanne ka, kuidas hoida suhet? Kõigepealt peab ikka ise ennast vaatama. Mina olen seda vaadanud. Kõigepealt vaata ennast, kuidas sa ise suhtud, kui sa ise viskad õli tulle kusagile mingi asja peale. Nii et enda suhtes siis oma mehega te ka ikkagi vaatasite kõigepealt ise ennast? Ise ennast ikka. Et kuidas tasakaalustada? Kuidas on mul oli väga hea mees, väga hea mees, ta aitas poega kasvatada, tema kasvatas rohkem mul poega kui mina. Mina lehvisin mööda välismaad sõprusega. Nii, mis meil siis nüüd need 3 nõuannet olid siis? Ei tohi olla õel, ei maksa süüa seapekki, nii et vaadata ikkagi, mida suhu panna. Ja liikuda kindlasti. Mina vahel vaatan, kes ikka ülipaksud on niimoodi, siis ma mõtlen, et oi armas taevas, mul on kahju. See on raske, jah. See on väga suur koorem. See aastaid ei anna. See aastaid ei toeta. Ja mis oleks teie meeles siis selline hea vananemise saladus, kui te peaksite nüüd mõne sõnaga ütlema? Tervist, et tervis oleks, sest tervis võib teinekord sind vedada, ei tea kus, igat ühte, vähid ja kõigisust värgid, eks ole. See, et kui tervis on hea, siis seda suhtlemise tervist, see on väga vajalik, väga vajalik. Ja kui lähed sõbrannaga riidu, mine ja ära tee välja. Järgmine päev tere ja jälle läheb edasi. Või siis lepite ära. Meie ka vahepeal kakleme, riidleme ja siis lepime ära jälle. Aga on ju niimoodi, ega ei saa ju olla ühed mõtted kogu aeg. Ei saa olla, lähed vaatama teatrisse, sul ühel meeldib üks teisel teine, eks. Seda, aga see, kuidas sa ise ennast kontrollid ja kui teine läheb ägedaks või niisuguseks, sa näed, et hakkab juba, siis ole ettevaatlik. Lihtsalt viid jutt mujale ja kogu lugu. See on see. Ja mina olen seda proovinud. Minul on sõbrannasid ka küllalt ja olnud ja ma ei oleks saanud kollektiivi, nii suurte kollektiivide juht olla ju, kui ma oleks olnud õel. Issand, kes mind välja kannataks siis? No imeline, aga teie olete olnud üle 70 aasta siis tantsujuhina seotud ka tantsupidudega, aga juulis sellel aastal toimub Eestimaa võimlemispidu, kuhu me kindlasti soovitame minna, teie ka on ju vaatama, te lähete ise kohale. Tahan kindlasti minna. Minu õpilane juhib seda pidu veel seekord. Ja seekord on selle nimi siis Maaelu Võlu ja see toimub 4.–5. juulini Kalevi keskstaadionil, kus ka rahvatantsupeod toimuvad. Ja rahvatantsupidudel on ju alati meeletu tung, miks siis mitte minna vaatama ka võimlemispidu. Aga miks teie soovitate võimlemispidu minna vaatama? Liikumine ju seal ja ilus liikumine. See oleneb lavastusest jälle. Ma lähen ikka selle mõttega, et ma näen seal midagi väga ilusat. Proua Ilma, me väga täname teid, et te siia täna tulite. Ma ei tea, kuidas mu jutt nüüd oli, ma ei tea. Väga tore ja siin oli väga palju tarkuse terasid, mida tasub kõrva taha panna. Kahju, et mul ei olnud kaasas need tarkuse terad. No te võite need meile saata ja me paneme need oma Facebooki. Suur aitäh. Suur tänu ja me loodame, et te rokite 100 või kauem. Oi, ärge kindlasti oma tantsukooli jätke, teid on seal väga vaja.
pange ikka edasi, kas ma või pean leidma kõigepealt inimesi, kes hakkab juhtima. No ei saagi ära minna. Ei saagi, jah. Ei, ma loengud ja niisugused asjad, inimeseks olemine ja mis see tähendab ja kõik seda võiksin hea meelega edasi teha. Muidugi, nii et soovime teile edu, et leiate väga hea mantlipärija, kelle kõrval te saate ägedalt edasi tegutseda ja oma seda pärandit jätkuvalt edasi anda, sest teie täpseid juhiseid ja asju on väga vaja, see niisugune täpne tantsimine muusikasse, seda on väga vaja. Kuidas see on laulupeol, püha jumal. Koorijuht ei võta ju, kui viisi ei pea. Aga miks peab tantsima võtma siis, kui ta hüppab muusikast välja, noh. Tants on imearmas ja imeilus ja ma alati vaatan suure rõõmuga. Ma seekord olin Sõpruse kontserdil, nii et tõesti mul hing kiskus minu aegseid tantse, minu loomingut oli seal. Lätist ma tõin ära omal ajal Taugava, imeilus. Malis oli nii, et mul tuli pisar silmi. Lõpus tulid need minu pärijad seal, tulid mulle, poeg istus mul kõrval lille nendega, rahvas tõus püsti saalis kõik. On tore tunne. Siis ma mõtlesin küll, et et on midagi maha jäetud. Oi, igal juhul. Teie pärand on väga suur. Aitäh. Kus ma seda näha saan? YouTube'is. Aga me anname teada, kui see välja tuleb. Minge kooki sööma. Aitäh selle kooki eest ka.